A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai orqc? Yie se Zeux Jiem En. Ih hnoi mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih oc. Ih hnoi nyei zunh doz waac se yiem ndau wuov Da'yietv Bide da'3 zaang da'1 mingh taux da'6 yiemc. Da'yietv Bide da'3 zaang da'1 mingh taux da'6 yiemc. Zunh doz nyei hoc-dauh se oix gorngv taux zoux kuv auv ei Ging-Sou njaaux. Zoux kuv auv ei Ging-Sou njaaux. Se gorngv mienh muoz-doic maaih Ging-Sou nor, oix bun mbuo lomh nzoih koi Ging-Sou liuz, mbuo caux jienv doqc. Doqc liuz mbuo manc-manc mangc muonc nyei, ei jienv Ging-Sou njaaux nyei, bun mbuo haih mengh baeqc camv jienv faaux. Da'yietv Bide da'3 zaang da'1 mingh taux da'6 yiemc. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Meih mbuo zoux auv nyei mienh yaac fih hnangv nyei oix zuqc mbuoqc ganh nyei nqox. Hnangv naaic, haaix dauh nqox maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei doz, ninh nyei auv zoux nyei sic ziouc bun ninh oix sienx, liemh maiv zuqc kuinx yietc joux. Weic zuqc nqox buatc yiem auv zoux nyei nyungc zeiv maaih hnyouv taaih yaac cing-nzengc nyei. Meih mbuo zorng nzueic maiv dungx kungx zorng beih zaangc, gitv mba'biei-mbinx, zorng jiem zorng nyaanh, zuqv ciou-zunh nyei lui-houx. Daaux nzuonx oix zuqc zorng gu'nyuoz hnyouv, se oix zuqc hnyouv suonc hnyouv ndaauv. Naaiv se zorng nzueic yaac yietc liuz maiv haih zitc, ei Tin-Hungh mangc yaac jaaix haic. Zinh ndaangc gan longx Tin-Hungh sienx kaux ninh wuov deix m'sieqv dorn hnangv naaiv nor zorng nzueic. Ninh mbuo mbuoqc ganh nyei nqox gunv, hnangv Saalaa muangx Apc^laa^ham nor, weic Apc^laa^ham zoux ninh nyei ziouv. Se gorngv meih mbuo zoux horpc yaac maiv gamh nziex haaix nyungc, meih mbuo ziouc zoux ninh nyei sieqv. Bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv daux gaux oc. Yie mbuo tin-dorngh Diex, Ziouv aac, ceng meih yaac taaih meih. Ih hnoi yie mbuo aengx nzuonx daaih yiem naaiv dienx taaih juangc jienv muangx naaiv deix zunh doz waac. Tov Ziouv longc Ziouv nyei Ging-Sou njaaux yie mbuo haih mengh baeqc taux Ziouv nyei za'eix. Lengc jeiv ih hnoi nyei hoc-dauh, dongh gorngv taux zoux kuv auv ei Ging-Sou njaaux. Tov Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo duqv hoqc hiuv, yaac bun yie mbuo mengh baeqc taux Ziouv nyei za'eix. Tov Ziouv ceix fuqv muangx kuv fienx nyei naaiv deix mienh muoz ih zanc, dongh muangx jienv nyei mienh muoz-doic. Tov Ziouv ceix fuqv ninh mbuo nyei maengc. Lengc jeiv zoux auv nyei mienh, zoux m'sieqv dorn nyei mienh, haih zoux ei Ging-Sou njaaux nyei waac. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh meih. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Fih hnangv nyei, yie tov Ziouv korv-lienh tengx yie zoux Ziouv nyei bou fu-sux meih yiem naaiv dienx taaih, bun yie maaih Ziouv nyei cong-mengh, bun yie buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh haih porv mengh zunh naaiv deix Ging-Sou nyei waac, weic bun muangx nyei duqv orn hnyouv, duqv hlo faaux, duqv ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Laengz zingh Ziouv oc. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Ih jaax hnoi nyei auv, dongh maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh, gunv zoux gunv aqc duqv haaix nor mbuoqc ganh nyei nqox. Gunv zoux gunv hnamv taux zorng beih zaangc gauh camv hnyouv nyei jauv. Gunv zoux gunv haaix nor maiv taaih Tin-Hungh. Gunv zoux gunv maiv oix bun m'jangc dorn dorh. Naaiv se mbuo buatc taux maiv sienx Tin-Hungh nyei m'sieqv dorn. Naaiv nyungc eix leiz, naaiv nyungc funx nyei jauv, gunv zoux gunv bieqc taux sienx Giduc mienh nyei maengc. Sienx Giduc mienh nyei auv, gunv zoux yaac gunv ei baamh gen camv jienv mingh. Weic naaiv Bide cingx daaih fiev naaiv zeiv fienx, lengc jeiv yiem da'3 zaang, Da'yietv Bide da'3 zaang cingx daaih gorngv taux zoux auv zoux nqox nyei leiz. Ih hnoi mbuo oix mangc taux zoux auv nyei jauv ndaangc. Dieh nzunc fai dieh hnoi mbuo oix aengx mangc taux zoux kuv nqox ei Ging-Sou nyei jauv. Weic naaiv ei Ging-Sou njaaux, kuv auv kuv nqox oix zuqc hnangv haaix nor? Kuv auv oix zuqc hnangv haaix nor, dongh haih benx Tin-Hungh a'hneiv nyei auv? Yie oix naaic lengc jeiv zoux auv nyei mienh yiem ih hnoi, meih hnamv daaih meih benx kuv auv nyei fai? Meih hnamv daaih meih benx kuv auv nyei fai? Ei Ging-Sou njaaux, bun mbuo lomh nzoih hoqc hiuv yiem Ging-Sou porv mengh jienv mingh orqc. Zoux kuv auv se hnangv haaix nor? Zoux kuv auv Ging-Sou hnangv haaix nor njaaux? Da'yietv, oix zuqc mbuoqc ganh nyei nqox. Da'nyeic, oix zuqc zorng gu'nyuoz hnyouv nzueic. Da'faam, zuotc Saalaa nyei nyungc zoux, fai zuotc kuv auv, ei Ging-Sou nyei kuv auv nyei nyungc zoux. Mbuo hnangv haaix nor haih mbuoqc ganh nyei nqox? Zoux auv nyei mienh aac, mbuo hnangv haaix nor haih mbuoqc ganh nyei nqox? Da'yietv Bide da'3 zaang da'1 mingh taux da'2 yiemc, Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Meih mbuo zoux auv nyei mienh yaac fih hnangv nyei oix zuqc mbuoqc ganh nyei nqox. Hnangv naaic haaix dauh nqox maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei doz, ninh nyei auv zoux nyei sic ziouc bun ninh oix sienx, liemh maiv zuqc kuinx yietc joux, weic bun maiv sienx nyei nqox haih sienx Tin-Hungh. Se gorngv mbuo zoux auv nyei mienh mbuoqc ganh nyei nqox nor, maiv gunv ninh mbuo maiv gaengh sienx Tin-Hungh mv baac hnangv haaix nor haih oix sienx Tin-Hungh, weic zuqc auv zoux nyei sic bun nqox oix haaix nor, oix tiuv. Weic zuqc auv zoux nyei sic dongh mbuoqc ganh nyei nqox nor, nqox jiez gorn oix tiuv, fai nqox haih buatc naaiv dauh ziepc zuoqv nyei auv. Weic naaiv Ging-Sou cingx daaih gorngv, zoux auv nyei mienh oix zuqc mbuoqc ganh nyei nqox. Yiem E^fe^so da'5 zaang 22 yiemc, Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Meih mbuo zoux auv nyei mienh aac, meih mbuo oix zuqc mbuoqc ganh nyei nqox hnangv mbuoqc Ziouv Yesu wuov nor. Mbuoqc ganh nyei nqox hnangv mbuoqc Ziouv Yesu wuov nor. Naaiv longc jienv haic bun taux mbuo. Mbuo hnangv haaix nor mbuoqc Ziouv Yesu, oix zuqc hnangv naaic mbuoqc ganh nyei nqox. Ko^lo^si da'3 zaang 18 yiemc yaac fih hnangv nyei gorngv taux naaiv deix jauv. Ko^lo^si da'3 zaang 18 yiemc Ging-Sou gorngv, Zoux auv nyei mienh aac, oix zuqc mbuoqc ganh nyei nqox. Hnangv naaiv zoux se puix sienx Ziouv nyei mienh. Weic naaiv mbuoqc ganh nyei nqox se biux mengh mbuo benx sienx Ziouv nyei mienh. Mienh muoz-doic aac, E^fe^so Sou, Ko^lo^si Sou, haaix dauh fiev? Maiv zeiz Bide fiev oc. Bide fiev se yiem Da'yietv Bide. Mv baac E^fe^so caux Ko^lo^si se Baulo fiev. Weic naaiv mbuo gorngv taux zoux kuv auv ei Ging-Sou njaaux, maiv zeiz Bide ganh njaaux hnangv, Baulo fin-saeng yaac njaaux, bun cing gorngv Ging-Sou yaac dengv jienv naaiv deix jauv gorngv taux zoux kuv auv ei Ging-Sou nyei jauv. Baulo yaac dengv gorngv zoux auv nyei mienh oix zuqc mbuoqc ganh nyei nqox. Bide yaac gorngv, Baulo yaac gorngv oix zuqc mbuoqc ganh nyei nqox hnangv mbuo mbuoqc Tin-Hungh. Naaiv biux mengh taux mbuo benx sienx Giduc nyei mienh. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, weic naaiv sienx Giduc mienh nyei auv ziouc maiv hnangv dongh maiv sienx nyei auv. Mbuo buatc ziex dauh auv dongh ninh mbuo maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo hnangv nor da'hauv caux nqox nzaeng jaax, fai caux nqox doix-dekc, maiv mbuoqc ganh nyei nqox, mangc piex ganh nyei nqox, fai hnangv nor zoux ziex nyungc dongh bun nqox baaic hmien yaac maaih. Naaic se dongh maiv sienx Ziouv Tin-Hungh nyei auv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, weic naaiv mbuo dongh lengc jeiv zoux sienx Ziouv Tin-Hungh nyei auv, oix zuqc zoux kuv auv ei Ging-Sou njaaux. Da'yietv, oix zuqc mbuoqc ganh nyei nqox, maiv gunv nqox sienx fai maiv gaengh sienx. Tov Ziouv korv-lienh se gorngv mbuo nyei nqox maiv gaengh sienx Ziouv, gunv ninh hnyouv ndongc haaix doqc mv baac tov Ziouv korv-lienh bun mbuo haih mbuoqc duqv liuz, longc mbuo nyei maengc haih goiv yienc ninh mbuo nyei hnyouv. Zeiz nyei, maiv hungh hec, aqc haic nyei. Mv baac se gorngv mbuo oix ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux nor, sienx gorngv Tin-Hungh haih goiv yienc haih tengx duqv mbuo. Da'nyeic, zoux kuv auv ei Ging-Sou njaaux se hnangv haaix? Oix zuqc zorng gu'nyuoz hnyouv nzueic. Yiem da'3 mingh taux da'4 yiemc. Da'yietv Bide da'3 zaang da'3 mingh taux da'4 yiemc Ging-Sou gorngv, Meih mbuo zorng nzueic maiv dungx kungx zorng beih zaangc, gitv mba'biei-mbinx, zorng jiem zorng nyaanh, zuqc ciou-zunc nyei lui-houx. Daaux nzuonx oix zuqc zorng gu'nyuoz hnyouv. Se oix zuqc hnyouv suonc hnyouv ndaauv. Naaiv se zorng nzueic yaac yietc liuz maiv haih zitc ei Tin-Hungh mangc yaac jaaix haic. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, zorng gu'nyuoz hnyouv nzueic gauh longc jienv zorng beih zaangc. Weic naaiv zoux kuv auv ei Ging-Sou njaaux nyei se maiv zeiz zorng beih zaangc, maiv zeiz gitv mba'biei-mbinx, zorng jiem zorng nyaanh, fai zuqv ciou-zunh nyei lui-houx. Ih jaax hnoi nyei auv hnamv taux zorng beih zaangc nyei jauv. Mv baac mbuo sienx Ziouv nyei mienh nor, oix zuqc hnamv hnangv haaix nor bun Tin-Hungh zorng mbuo nyei hnyouv, zorc mbuo nyei maengc, zorng gu'nyuoz hnyouv nzueic, dongh maaih hnamv Tin-Hungh nyei hnyouv, maaih baengh fim nyei hnyouv, maaih hnyouv korv-lienh mienh nyei hnyouv, zoux kuv sic nyei hnyouv, cing-nzengc nyei hnyouv. Naaiv se longc jienv, gauh longc jienv gitv mba'biei-mbinx, gauh longc jienv zorng jiem. Mienh muoz-doic aac, mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei za'eix caux baamh gen nyei za'eix za'gengh doix ngaanc. Baamh gen fai mienh hnamv nyei jauv nzengc camv hnamv taux beih zaangc nyei jauv. Haaix dauh maaih zinh maaih nyaanh zorng cuotv longc jiem longc nyaanh, bun mienh duqv buatc gorngv mbuo benx butv-zoih mienh. Yie hnangv naaiv gorngv maiv zeiz gorngv longc jiem zorng fai longc nyaanh zorng liuz ziouc dorngc zuiz. Mv baac longc jienv nyei eix leiz se haaix nyungc? Longc jienv nyei eix leiz se maiv zeiz zorng jiem zorng nyaanh, zorng zuqv beih zaangc nzueic mv baac hnyouv maiv nzueic nor, naaic maiv horpc zuqc hnangv naaic. Mbuo horpc zuqc maaih hnyouv nzueic cing-nzengc liuz, sin beih zaangc nzueic cing-nzengc longx haic nyei. Mv baac se gorngv sin zaangc beih zaangc maiv haih nzueic nor, maiv haih zorng duqv nor, mbuo gunv zorng hnyouv, naaic se gauh longx jiex. Mv baac ziex dauh maiv hnamv taux zorng gu'nyuoz hnyouv nzueic, hnamv taux zorng beih zaangc, zorng jiem zorng nyaanh. Se gorngv hnangv naaic nor, ei Ging-Sou njaaux se maiv zeiz kuv auv. Weic naaiv hnyouv maiv tiuv, hnyouv maiv nzueic nor, maiv zeiz kuv auv ei Ging-Sou njaaux. Tov Ziouv korv-lienh tengx mbuo mienh muoz-doic oc, lengc jeiv m'sieqv dorn fai zoux auv nyei mienh. Laengz zingh Tin-Hungh se gorngv mbuo maiv maaih qaqv haih zorng duqv ga'nyiec beih zaangc nzueic, mbuo gunv bun Tin-Hungh zorng mbuo nyei hnyouv nzueic, gauh maaih jaax-zinh yiem baamh gen beih zaangc zorng nyei jauv. Oix zuqc zorng hnyouv, hnyouv suonc, hnyouv ndaauv. Ging-Sou hnangv nor gorngv, daaux nzuonx oix zuqc zorng hnyouv gu'nyuoz, se oix zuqc hnyouv suonc hnyouv ndaauv. Naaiv se zorng nzueic yaac yietc liuz maiv haih zitc. Ei Tin-Hungh mangc yaac jaaix haic. Ei Tin-Hungh mangc jaaix haic. Mv baac se gorngv ei baamh mienh mangc nor, mangc maiv buatc gorngv maaih jaax-zinh. Baamh mienh mangc se mangc beih zaangc, mangc maiv buatc gu'nyuoz. Mv baac Tin-Hungh mangc, Tin-Hungh maiv zeiz mangc beih zaangc, maiv zeiz mangc meih zorng jiem zorng nyaanh nyei jauv. Mv baac Tin-Hungh mangc meih nyei hnyouv zorng haaix nyungc. Ging-Sou cingx daaih gorngv ei Tin-Hungh mangc yaac jaaix haic, benx maiv haih zitc nyei. Se gorngv meih nyei hnyouv goiv, meih nyei hnyouv nzueic, naaic benx maaih jaax-zinh gauh jaaix jiex jiem, gauh jaaix jiex nyaanh, gauh jaaix jiex beih zaangc dongh mbuo maaih nyei mengh dauh mengh hoc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se kuv auv ei Ging-Sou njaaux. Naaiv se zoux kuv auv ei Ging-Sou njaaux. Tov Ziouv korv-lienh tengx mbuo Iu-Mienh, lengc jeiv zoux auv nyei mienh ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx liuz, bun mbuo jorm hnyouv laengz zingh Ziouv zorng mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz nzueic, bun Tin-Hungh goiv yienc tiuv mbuo nyei eix, bun mbuo nyei hnyouv mbuo nyei maengc benx dongh Tin-Hungh funx jaaix a'hneiv nyei. Naaiv se gauh longc jienv. Da'faam, zoux kuv auv ei Ging-Sou njaaux, oix zuqc zuotc Saalaa nyei nyungc zoux, fai zuotc maaih sienx fim nyei auv yiem Ging-Sou njaaux nyei. Ging-Sou yiem da'5, da'6 yiemc Ging-Sou gorngv, Zinh ndaangc gan longx Tin-Hungh, sienx kaux ninh wuov deix m'sieqv dorn. Oix zuqc zuotc zinh ndaangc gan longx sienx kaux Tin-Hungh nyei m'sieqv dorn. Maaih camv dauh nyei, mv baac Bide lengc jeiv gorngv taux Se^saa^laa. M'deix sieqv dorn ninh mbuo hnangv haaix nor zorng nzueic? Ninh mbuo mbuoqc ganh nyei nqox gunv, hnangv Saalaa muangx Apc^laa^ham nor, weic Apc^laa^ham zoux ninh nyei ziouv, heuc Apc^laa^ham zoux ninh nyei ziouv. Se gorngv meih mbuo zoux horpc yaac maiv gamh nziex haaix nyungc, meih mbuo ziouc zoux ninh nyei sieqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, zoux auv nyei mienh, zoux kuv auv ei Ging-Sou njaaux nyei mienh, oix zuqc zuotc Saalaa nyei nyungc zoux fai zuotc zinh ndaangc gan longx Tin-Hungh, sienx kaux Tin-Hungh wuov deix m'sieqv dorn zuotc. Zinh ndaangc yiem Tin Deic Douh daaih taux Laauc Yaangh Sou nyei m'sieqv dorn fai auv nyei mienh, dongh maaih sienx fim gan Tin-Hungh longx nyei nyungc zeiv, mbuo ih jaax hnoi nyei auv oix zuqc zuotc naaiv deix nyei nyungc. Lengc jeiv gorngv taux Saalaa yiem naaiv, ninh zoux nyungc zeiv hnangv nor weic zuqc ninh mbuoqc ganh nyei nqox. Saalaa benx yietc dauh gan longx Tin-Hungh, mbuoqc ninh nyei nqox, sienx kaux Tin-Hungh. Ninh nyei hnyouv zorng gu'nyuoz hnyouv, zungv heuc Apc^laa^ham zoux ninh nyei ziouv. Eix leiz bun Apc^laa^ham gunv dorh ninh nyei maengc. Naaiv se zorng hnyouv nzueic, ei Ging-Sou njaaux. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Cong-Mengh Waac yiem 31 zaang, hnamv daaih mbuo mienh muoz-doic duqv doqc jiex naaiv norm dorngx, yaac duqv haiz jiex naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Yiem Cong-Mengh Waac 31 zaang setv mueiz, Saa^lo^morn duqv ceng kuv auv, weic zuqc Saa^lo^morn benx yietc dauh hungh, dongh maaih auv camv jiex yiem naaiv lungh ndiev, maaih ziex cin dauh auv. Naaic se mv zeiz Tin-Hungh nyei za'eix oc, mienh muoz-doic aac. Tin-Hungh nyei za'eix se yietc dauh auv yietc dauh nqox. Mv baac naaic se Saa^lo^morn mau nyei dorngx. Ninh maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, longc auv camv. Mv baac ninh nyei maengc ninh duqv jiex liuz, seix liuz, fai duqv hoqc hiuv liuz, ninh fiev Cong-Mengh Waac nzutv zunv daaih gorngv taux ceng ndo wuov auv, ziangh horngh nyei auv se hnangv haaix. Ninh fiev yiem Cong-Mengh Waac 31 zaang da'10 yiemc jiez gorn mingh taux 31 yiemc, yie oix doqc. Ninh hnangv naaiv gorngv, Haaix dauh haih lorz duqv ziangh horngh nyei auv? Ziangh horngh nyei auv gauh jaaix jiex la'bieiv-jaaix. Ninh nyei nqox kaux duqv zuqc ninh yaac maiv ndortv buonv aqv. Ninh yietc sei zoux longx bun ninh nyei nqox, yietc liuz maiv zoux haaix nyungc hoic. Ninh lorz ba'gi yungh biei caux la'maah a'hneiv longc buoz zoux gong. Ninh hnangv zoux saeng-eix nyei nzangv nor, waanc ninh nyei nyanc hopv yiem go nyei daaih. Lungh maiv gaengh njang ninh jiez sin daaih mbenc nyanc hopv bun hmuangv doic, yaac paaiv gong bun ninh nyei m'sieqv bou. Ninh samx mangc lingh deic yaac maaiz daaih. Ninh longc ganh nyei buoz zornc daaih nyei nyaanh zoux huingx zuangx a'ngunc biouv. Ninh cuotv qaqv zoux gong jienh, yaac bun ninh nyei buoz henv. Ninh hiuv duqv ninh zoux daaih nyei huox maaih jaax-zinh. Ninh lungh muonz buov dang zoux gong lauh nyei. Ninh weic ganh baeng suiz yaac weic ganh ndatc ndie. Ninh cuotv fim nzie mienh jomc mienh, yaac bungx sung buoz tengx dangh donx mienh. Duih sorng nyei ziangh hoc ninh maiv nzauh ninh nyei biauv zong mienh, weic zuqc ninh ziangh biauv mienh maaih lui-siouv zuqv. Ninh zoux dimc coux nyei ndie yaac longc la'maah ndie-muonc nyei caux setv setv-luoqc nyei ndie zoux ganh nyei lui-houx. Ninh nyei nqox caux buonv-deic mienh gox zueiz zingh gaengh nyei ziangh hoc, zuangx mienh hiuv duqv ninh nyei nqox. Ninh longc la'maah ndie-muonc zoux lui-houx muonc, yaac fungx la'sin maaic bun saeng-eix mienh. Ninh maaih qaqv yaac duqv mienh taaih. Ninh yaac jatv hoz nqaang nyei hnoi-nyieqc. Ninh nyei nzuih gorngv cong-mengh waac. Ninh yaac longc suonc nyei hnyouv njaaux. Ninh zaangv longx ninh nyei jaa-dingh, maiv copv jienv buoz yiem. Ninh nyei fu'jueiv jiex daaih gorngv ninh maaih fuqv. Ninh nyei nqox yaac ceng ninh gorngv, Maaih ziangh horngh nyei m'sieqv dorn camv nyei, mv baac meih gauh ziangh horngh jiex. Mienh maaih yuoqc fei mv baac haih jaav nyei. Nzueic nyei jauv yaac haih jiex, mv baac taaih Ziouv nyei m'sieqv dorn puix duqv ceng. Tov bun ninh duqv zingh nyeic ziux ninh nyei buoz zoux nyei gong, yaac bun ninh zoux nyei gong yiem wuov zingh gaengh duqv mienh ceng. Naaiv se Saa^lo^morn ceng taux ziangh horngh nyei auv, weic zuqc ninh maaih auv camv haic. Ninh duqv hiuv gorngv ziangh horngh nyei auv se gauh jaaix jiem, se gauh jaaix la'bieiv-jaaix. Mv maaih haaix nyungc gauh jaaix la'bieiv-jaaix, mv baac ziangh horngh nyei auv se gauh jaaix. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, zoux kuv auv ei Ging-Sou njaaux se dongh maaih sienx fim nyei auv. Weic naaiv se gorngv ih hnoi mbuo zoux auv nyei mienh, mbuo haih benx kuv auv, haih benx ndau wuov gauh jaaix nyei la'bieiv-jaaix, se oix zuqc ei Ging-Sou njaaux, oix zuqc zoix yungz daaih, oix zuqc sienx kaux Ziouv Yesu. Weic naaiv sienx Yesu nyei mienh fai sienx Yesu nyei auv oix zuqc mbuoqc ganh nyei nqox. Da'yietv oix zuqc mbuoqc ganh nyei nqox. Da'nyeic oix zuqc zorng gu'nyuoz hnyouv nzueic. Da'faam oix zuqc zuotc saa laa nyei nyungc, fai zuotc zinh ndaangc sienx Tin-Hungh nyei m'sieqv dorn ei Ging-Sou njaaux nyei nyungc. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv dauh dauh auv, dongh ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx, dongh ih zanc muangx jienv nyei naaiv deix mienh muoz oc. Tin-Hungh hiuv duqv meih. Maiv gunv ih zanc meih nyei hmuangv doic nqox mv gaengh sienx Ziouv, fai sienx liuz mv baac maiv henv, sienx liuz mv baac corc maiv gan longx Tin-Hungh nor, tov Ziouv korv-lienh tengx meih, bun meih nyei maengc haih goiv yienc ninh mbuo nyei maengc. Weic naaiv bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingx hnyouv daux gaux. Bangc naaiv yie oix lengc jeiv nyei weic meih mbuo yietc zungv zoux auv nyei mienh daux gaux oc. Hnangv naaic se gorngv haaix dauh auv dongh ih zanc maiv gaengh sienx Yesu nor, yie oix mbuox meih gorngv, meih haih goiv hnyouv sienx Yesu, liuz meih haih benx ndau wuov kuv auv ei Ging-Sou njaaux duqv. Sienx liuz Yesu nyei mienh fih hnangv nyei haih zoux kuv auv ei Ging-Sou. Oix mbuox taux zoux nqox nyei mienh, se gorngv ih hnoi meih zoux nqox sienx Ziouv nyei mienh yaac duqv muangx naaiv deix kuv fienx, oix bun meih caux yie juangc jienv lomh nzoih daux gaux weic zoux auv nyei mienh. Daux gaux weic meih ganh nyei auv yaac duqv nyei, bun ninh mbuo haih zoux kuv auv ei Ging-Sou njaaux. Bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingx hnyouv daux gaux oc. Ziouv aah, yie mbuo laengz zingh meih weic naaiv Ziouv nyei Ging-Sou za'gengh jaaix haic yaac longx haic. Ih zanc yie mbuo muangx liuz naaiv deix Ging-Sou nyei waac, gorngv taux zoux kuv auv ei Ging-Sou njaaux. Laengz zingh Tin-Hungh weic ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz. O Ziouv Tin-Hungh aac, yie lengc jeiv daux gaux weic zoux auv nyei mienh. Tov Ziouv korv-lienh tengx ninh mbuo. Zoux auv nyei mienh se maiv zeiz hungh hec. Oix zuqc zoux gong kouv, yungz hmuangv doic, goux longx fu'jueiv dorh fu'jueiv. Nzunc baav nqox maiv hietv hnyouv fai guangc jienv hmuangv doic mingh, auv oix zuqc ndaam-dorngx. O Ziouv Tin-Hungh aac, za'gengh korv-lienh haic. Tov Ziouv tengx ninh mbuo, bun zoux auv nyei mienh maaih qaqv ei jienv Ging-Sou nyei waac. Ziouv aac, se gorngv haaix dauh ih hnoi dongh maiv gaengh sienx Yesu nyei auv, tov Ziouv korv-lienh koi ninh mbuo nyei hnyouv, yaac muangx haiz ninh mbuo daux gaux nyei waac, bun Ziouv nyei Singx Lingh zoux gong bun ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx lorz meih, sienx kaux meih weic bun ninh mbuo haih zoux kuv auv ei Ging-Sou njaaux, weic bun ninh mbuo haih mbuoqc ganh nyei nqox, yaac zorng gu'nyuoz hnyouv nzueic, bun Yesu tengx zorng, bun Yesu tengx zorc, yaac zuotc Saalaa dongh maaih sienx fim nyei nyungc zoux, zuotc dongh zinh ndaangc maaih sienx fim nyei m'sieqv auv yiem Ging-Sou njaaux. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv korv-lienh yaac tipv qaqv dauh dauh zoux auv nyei mienh. Maiv gunv ninh mbuo buangh zuqc seix hnyouv nyei sic, fai buangh zuqc ziex nyungc oix zuqc siouc kouv yiem hmuangv doic nyei jauv, Ziouv hiuv duqv yaac maiv la'kuqv yietc dauh. Weic naaiv Ziouv aac, tov meih sung meih maaih hatc maaz nyei buoz njiec orn jienv dauh dauh auv, dauh dauh m'sieqv dorn yiem ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx, ceix fuqv ninh mbuo nyei maengc, dongh maiv gaengh maaih jaa nyei m'sieqv dorn, bun ninh mbuo haih mbenc ganh nyei maengc taux haih maaih jaa nyei ziangh hoc za'gengh benx kuv auv. Maaih jienv jaa nyei mienh tov Ziouv korv-lienh tengx bun ninh mbuo haih zoux kuv auv ei Ging-Sou njaaux, weic ninh mbuo ganh nyei hmuangv doic haih taaih Ziouv ziepc zuoqv nyei fu-sux meih Ziouv Tin-Hungh, yaac maaih sienx fim wuonv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Ziouv aac, yie hnangv naaiv daux gaux tov Ziouv ganh korv-lienh yaac ceix fuqv oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh zorqv naaiv deix yietc zungv zoux auv nyei mienh muoz juix bun Ziouv ziux goux yaac dorh ninh mbuo. Laengz zingh Ziouv hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv oc. Ih hnoi gorngv nzengc mbuoqc naaiv oc. Diex hnoi mbuo aengx buangh jiex. Dieh nzunc mbuo oix gorngv taux zoux kuv nqox ei Ging-Sou nyei jauv fai ei Ging-Sou njaaux oc. Ih hnoi gorngv nzengc mbuoqc naaiv. Baengh orn, Shalom. Cuotv seix gengh haih cuotv duqv horpc, cuotv duqv horpc cingx daaih duqv meih. Caux yie mbuo dorng jienv jaax, zoux mienh se yie maaih njang-laangc ndorm zinh nziouv muonc yie gengh buangh ei. Dorng jaax gengh haih dorngx duqv horpc, yie buangh hnyouv a'hneiv longx meih, bun yie za'gengh baengh orn, yaac bun yie yietc liuz hnamv meih. Meih hiuv nyei fai yie gengh gorngv zaqc. Ih zanc mbuo dorngc jienv jaax, gu'nguaaz mbuo yaac maaih aqv, yaac maaih gong mbuo yaac maaih zinh nyaanh. Mingh taux haaix yaac duqv meih nitv fatv yiem yie hnyouv hnamv, hnamv meih ganh hnangv. Tin-Hungh gengh se zeiz duqv horpc, zeiz maiv dorngc, zeiz meih puix yie. Yiem naaiv jiex mingh wuov douc, tov Ziouv tengx mbuo yietc seix njang-laangc haih zoux i hmuangv yiem ih hnoi jiex mingh. Ih zanc mbuo dorngc jienv jaax, gu'nguaaz mbuo yaac maaih aqv, yaac maaih gong mbuo yaac maaih zinh nyaanh. Mingh taux haaix yaac duqv meih nitv fatv yiem yie hnyouv hnamv, hnamv meih ganh hnangv. Tin-Hungh gengh se zeiz duqv horpc, zeiz maiv dorngc, zeiz meih puix yie. Yiem naaiv jiex mingh wuov douc, tov Ziouv tengx mbuo yietc seix njang-laangc haih zoux i hmuangv yiem ih hnoi jiex mingh. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.